Зи юбилей. Къалур кӀандай аквазва чаз шадвилер, са гьи ятӀан туькӀуьрайди юбилей. РикӀик тади акатзава кьуьзуь жез, гъиляй къелем аватзава кьуьруь жез. Де лагь, дустар, ни кутурай зи межлис, 80 йисалай хьайила зи 80 йис. Аллагьди заз межлис тарих гайитӀа, зи чан сагъ яз жибиндихъ кьеж хьайитӀа, ярар-дустар, мукьва-кьили кӀватӀ жеди, юбилейдал сагълугъ лугьуз шад жеди. Нагагь ажал гъалиб хьайтӀа зи чандал, зун чидайбур кӀватӀ хьурай, дуст, ватандал. Зи цӀар кӀелиз, рикӀел хкиз кьилихъ зи, игьсан тӀуьрай вил галайда гъилик зи. Я муьшкуьрви, сефил жемир кӀубан хьуй, тади галаз жемир кьуьзуь жаван хьуй.